Вырӑссен паллӑ ҫарпуҫӗ Александр Суворов юлашки салтака пытармасӑр вӑрҫӑ пӗтмест тенӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те шырав отрячӗн хастарӗсем. Пирӗн республикӑра юхӑм 1970-мӗш ҫулсенче аталанма пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта асӑннӑ пӗрлӗхсен хастарӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ ҫӗр-ҫӗр салтак виллине тупса чыслӑн пытарнӑ. Сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнакансем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут шырав отрячӗсен слетне пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкарти 40-мӗш шкулти «Беркут» шырав отрячӗ 2 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта ҫамрӑк патриотсем Крымпа Ленинград тӑрӑхӗнче иртнӗ экспедицисене хутшӑннӑ. Паянхи куна пирӗн шырав отрядӗнче 30 ытла ҫын, 30 ытла ача. Кунран-кун ачасем интересленеҫҫӗ. Шыравсемпе вӗсен килес килет. Кашнинче ертӳҫӗ патне пырса ыйтаҫҫӗ пирӗн юрать-и ҫак шырав отрядне кӗме тесе. Тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал пайӗсем, чашӑк-тирӗк тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ ытти хатӗрсем. Экспедицисенче тупнӑ ҫак тата ытти экспонатсем паян шкулти музейра упранаҫҫӗ. Паллах, хӑйсем тупнӑ япаласем уйрӑмах хаклӑ ачасемшӗн. Шыравсене хутшӑннипе пӗрлех залта пуҫтарӑннӑ хастарсем архивсенче ӗҫлеҫҫӗ, хыпарсӑр ҫухалнисен йышне кӗртнисен тӑванӗсене тупма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе пуҫ хунисен вилтӑприсене, палӑксене, асӑну паллисене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, вӗсене сӑнаса тӑраҫҫӗ. Паян республикӑри хуласемпе районсенче 30 ытла шырав отрячӗ ӗҫлет. Ҫулсеренех хастарсем Георгий хӑйӑвӗ, Вилӗмсӗр полк, Астӑвӑм вахти тата ытти нумай акцисене хутшӑнаҫҫӗ. Час-часах ветерансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Экспедицисене хутшӑнакансем ҫак утӑма чапшӑн та, укҫашӑн та мар, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ирӗклӗхшӗн ҫапӑҫнисене пуҫ таяс тесе тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек хастарсен тӑрӑшӑвӗпе Раҫҫей шырав юхӑмӗ вӑй илсе аталанса пырать те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.